Kuminsá un pordon pa kon nos hendenan den pasado a wòrdu tratá enkuanto sklabitut. Na mi bisa ta na su lugá, pero mi ta duna bo mi opinion personal pasobra nos tin klaro opinion ku tin ku wòrdu stipulá ainda pa gobièrnu, Konseho Insular, ta Konseho Insular ta representante di pueblo, pues opinion ku mi vosiferá ayfó mester ta un opinion di gobièrnu di Konseho Insular kargá pa tur hende. Pues na e momentonan aki mi por djis bisa bo ku pordon, esei ta mi opinion personal, pa mi ta sekundario, importante ta ku huntu ku e pordon aki nos haña fondonan kaminda ku nos komunidat nan por sigui emansipá. Ora mi bisa ku komunidatnan, no ta nos komunidat aki banda so ku mester a eksperensiá e parti di sklabitut, e situashon laga mi bisa hororoso ku nos antepasadonan a pasa, pero esunnan ta hasié ku nos tambe, tambe einan mester bin fondonan disponibel pa hiba un trayekto di konsientisashon no den e komunidat so tambe pero kuminsá for e skol e kos aki mester bira algu ku esunnan ta hasié kontra nos den e kaso aki. Hulanda mester tin e konosementu for di skol kiko esaki tabata ta, kiko lo a nifiká, kon hororoso e kos aki tabata ta i pa evitá ku den mente di hende algu asina aki por ripití den tempu. Pa bini bèk pa Bonaire ta nifiká ku nos ta deseá, si bo puntra mi opinion personal, mi ta bisa bo ku nos ta deseá di haña fondo pa entre otro krea un monumento kaminda ku nos antepasadonan ku a pasa e periodo hororoso aki wòrdu rekordá. Pero banda di esei tambe fondo pa hiba e periodo aki komo konosementu na skol i tambe hiba e konosementu aki komo parti di konsientisashon di nos komunidat pasobra Si bo komunidat no ta informá, nan ta papia di diferente kos, pero bo no ta sintié bibé i tambe duna kualke pordon un lugá. Banda di esei mi ta kere ku fondonan mester wòrdu hinká tambe den un biblioteka nobo kaminda ku aidenan ku por haña áreanan ku ta splika tambe e proseso aki, kon kosnan a kana i atrobe tur e kosnan aki tin di haber no solamente pa rekordá e periodo hororoso, pero tambe pa nos hendenan por sa kiko a pasa, kon lo a pasa i duna kada kos ku anke kon vervelo ku e por ta. Un lugá pa nos por sigui pa nos por sigui kana dilanti, pero atrobe sigui kana dilanti ku un trayekto di emansipashon ku mi ta bisa ku Di tur dos banda un wederzijdse pordon e mester ta. Tantu bal bo bi mi bisa bo despensa pero mi despensa ta un despensa bashí. Pues e ta importante p'e despensa tin kontenido finansiero tambe pa yuda nos pueblo boneriano emansipá pero tambe yuda e pueblo ku a hasi e kos hororoso kontra nos aki den e kaso aki Hulanda nan tambe emansipá nan tambe duna e periodo aki un lugá i na skol, den kas, tur kaminda mester ta konosí ke esaki a pasa i nos mester wak pa e pasa nunka mas.